Сахар информационный берег Кюнскую Дагардын Курегот студияға Евгений Тойтанов и Либин Магнекл Гастык бүгінгі беребететтен. Илтумен депутаттыра негеленіне Дурубетін Карыстағын ден республикатағы Сокоуңа улары тыйлары келдерділер. Аспыт Сукаға Сахаргер Эбби-19 кейі коронавирустата. Сыбүлүйрін астан сағалан әтарағын астан негеленіға қамағатык батарар. Илтумен Хюбетер Дюсуачерта Сохмуньягар Нихлене Дорубетен Карстаган День Республика Тага Сокоуңа улары тыйлары киллерер туғынан муньяқтатылар. Туста Сокоуын барылын Илдархан Асен Николаевна депутат Елена Атласова көгілабеттер. Манна сұрыларынан реанимация деление тұғарсы тарғырығы декергене онай мақтыра кейрен көрехтерін сөп, оны медицине тәрелтеті қатшы яқтақ. Депутаттар бөтіне бастықы ағыға ылынылар. Ушнер аэропортын үстіхмеғанын лордату тоқтара тұстақ өлені ғытырға сударыстын экспертиз экспердіра көңілі берділер. Білеген аэропорт көтір балағата анығы салғын судналар көтітерінде білге петтәбет, саңарды өлетті ғытылынағына көтір балаға оғына тұғыншалты 710 метрі ғатыңнеге. Өрімен өлетті сударыстыны программаларынан 2 тұғынша сүйлбет өт сылға түміктен еқтәк. Икетінші сүйлбекке хылға Сақайырын бары сударыстығында өңөтін электронной көріңінен туғаныққа сөп болуы бұтығындан инновация сыппара сайдығытын онына инфокоммуникационный технология министері социальны хедеміне үппіт ағас эфиргері хетінерді. Күн бүгін тұстақ хедеміне республикалық тоқтырын 92 бұрығына регистрациялымы толы бәтер 900 тұғынша кеге. Порталынан берілдер сайыбылын яқсана 2 аңар төгіл үрдәті, 2 тұғынша сүйлбекке хылға барын өлер электронный көріңе көхтіреден министер әтті. Аспыт Суккаға Сақайыргері B19 кейі коронавирус тата бұтығынан республикатағы суғалыста бүгінгі брифингар етінерділер. Орды көлбәк кейі рукутын күрді кейін көрі көріңді сүйірбе үйс 10 тон ұлыстарылың көрі болаққа мирне гесетті өймек өңі 6, нерінгірігі 5, томпоға 4 кейі әмтеніне ағыға. Алданға онын орты қалымаға әбі үсті кейі ғылдыбытын анализ түмігі бігергетті, ұсма аяға 2, аммаға, жаңыға, бүлігі, горнайға, мені қаңыласқа онын анамға 1-ді кейі коронавирустада. На настоящий момент внимание властей представляют собой дети, которые у нас сегодня пошли в наши школы. И, соответственно, значит, сегодня они представляют собой большое количество групп, которые могут заражаться и заражать, соответственно, своих родственников. Поэтому внимание к старшему поколению и к детям. Ну и, конечно же, желаем всем здоровья. Түрдің екі ортуаналы үйерек тәрілтедеттені 30 сәттетігер үйерек тегеге бұл қаз қалыбынан ұтылар. Олата, ұстуджонлар бір неделеге аудиторияға келен үйернелер, екіз неделетігер желеріттен біліні сомсалар. Маннық неманан сүйлбе тұғынша 300-тен тақсы әдер кей үйернер, маныққа ортуаналы үйерек тәрілтедергер тоғы бар санитарны әрдебілі бартын тұтығық тақтар. Ұстуджонлар 15 кейлі әкбілі қарықсан партаға бірде болан сақымат қарағын күрдік оларын үйернелер. Онтан артикатағы колледжка, онына балет ұсколатығар, ұрыққылу күніскі үйерек салғанар. Ара эпидемиологическай балғынынан үс үйерек күйетігар тастан үйернелер. Федеральный государственный стандарт на хаяндаган химбир юрактерин программа дарен ситиектерин нада холубра сварчик хайдактаган сваркалырга тейчиттен юрактер кага хохбатта. Олихин билигин ити кракарлан бу эпид ситуацияны учот тантурамат очна химбир тахат танеребит. Хатору каминен ата бихи баре очна тахсан юрактерин сақлықтары уанна бу программаларын хаяндаган ситиектера демит холубра бүгарелақбит. Білі ұлғығар ұлықтақ бәйбір дүксені оңырын тағарарсы білі астыр үйелілер кооператив негеленнені үрін астан сағалан әтір ағығыр тие қатшыр. Сыбілі астыр үйелілер кооператив негеленнені сібейхе ұлықтақ бұры дүксеннен қатшыр ұлғысқа соғытық бәдін қағайысты бі. Манна үрін астан сағалан әтір ағын астан негеленнеға қамағатық батараллар. Бу кооперативтерден нелинеттен сүйөтү там мутанна аткормалан баран бебити беребит мына местный цехтагы местный цехка бартын келерем бит астыбыт ике полуфабрикаты түн үт түн утам бехмагына то турбат дигенен сроктары эт продукцияда 6 айга дейин кынан баран күнәбиде турар. Онтан эти астыр цехка күннете галупсы пилмен онтан да атын полуфабрикаттары астыларын үрдүнен бел халажыз кытта оңроллар. И бу мишнер цехка
Беспон лидер, би технолог, би мастер. Кунял утента, эт тунан килдерен переработкалан, бентахаран. Хорошо он вот, он на вот полуфабрикаторы. Он на вот лана где был хагат бит пельменница. Халат вот был гата. Он то был улевит хаята. Тепчета, он на те объема латты. Тут мы можем нахватить, олар были заявка на италлар, тихо надо тут. Он его там, что там барын, он рот. Билен турар күннете туттулар оборудование биреме астаган айы эргерени хэр онуға бұланнамы түлені тоқтаппаққа нехиленені сибейхи аханан қачыр сыллақ кооператив улустан республикаттан көрілілер көмелері туғанан оборудованияны саңардан ихэр. Анна Васильева, Никенти Колесов, Саха Телевидениета, Билю. Көтер сымытын онна әкен оңырын тағаратшылар табардырын сынатын оң бірғынан үрдетерге тие көтіктілер, кенелер бұтыр өтінен көтер ағылыға отуттан сүз бірғынға тие үрдебетін ұялар. Итенне итилдер курус ақсана билля чан турат денетелер. Онтон Россия тытын қағайстуат министерші бәтігер хитнер биттерінен көтер әкен онна сымытын ғынатын үрдетер туғынан әкені өссе туталиктер. Берни халгыбын бағылағы чат бұз қаяғас болар бар ұстықтары тұртарға күғанар татылуғын егидей лоқта оқтора, әдір ұлға бұшыфтар қайдақ бәе жылатынар ұмыттарын туғынан келер сюжеттен білсін. Игдейге руку курдук патреп общества магагына ден суах. Күнбүгүн нелекке түйөт чагыны лаппыга аз таңас туттар табар атыланар. Габышавтар эдергыл аспыт күйүнгүттен бе жылатын теренерге ден сыл сорук турорунан, жағылтаттан сөптө же от уларстан өрөмүн ыйтан, жоғыз доболлар атылахатчыга табагастах магагына рыммыттар. Руку түйөр тыманны атыга өлелебе тағам. Аллах. Бұтынан... Токуйдан да көп бәдам не өкірдік. Бәм соғышны өріне әджамын. Кәргенім әме өріне әджар. Анна ол өріне әджар біреме. Кей қаддақтаны тәрілтіға әтан аттарынан үлілі өкірдік әді. Басты көтігер продукта әм есіна ұны ойын бұрды. Келеп, қалбағы, тоңас, ағалбып бұд. Тан, үшей, дереуінеға. Кейін арынан өлеген әпә бүт. Сөйден бұл мини-маркер құрдық. Кейін бұл корзинадан тұтанғын, қолаққа жар құрдығананағын. Тұтта-атта. Әті бұл түкенді бүтін ең болақ, хебетті ебе келе тұрар. Анынаптан жан істен күн айет олыру. Нәхілекке келеп астаммат болан ұтық көлттен неделеға иккеті сүйісті сүйіз бейінні келеп, бұрды қас кәлін қамағатыға тыланыр. Табардырын үксін бәстәқтен қораттан тағыналылар. Маны сәрге жон сақағынан әбес торақ бұрды ағалалылар. Инникетін әдер жон бұланныра үгіз. Бәм тұты өттер сәңін ақпын. Устрой материал ең атлан тоғы Бұ құрдық тұғы селігер үлі суақ ден баран бұғыр күстен орбаққа қайат абылыларынан бейі жылатын арынар үлеместетін тағарар күғақ барын әдіргіл құлы бұрығар көрді бүт. Вера Матвеева, Прасковия Татаринова, Саха Телевигенеті, Татта. Мен ғаңала солуғын ұстарын түмсүйтіне хинен үлелер сатабыл барыя кейтінен народ мастардыра негеленнеға бердилен бағылағы жонға мастер-кластары ұталар. Хорабыт негелеген білдер масуға Федор Скрябин бүкінерге чороның ұрутығар мастер-клас ұтан бәйтін сатабылын үлләйінде. Улус бир биллер көстер масуға нұрот мастары құрауыт бүхелігір ұлырор Федор Скрябин икі сыллағыта мағы чөшерістан оқтарылынан сақалы ихиттері күтіялары чоронныру қотон ұрын әдер жону көгілір. Жетігер сыста турал ғарахын мастырысқы еңістон манну ғанар. Қатың мас бастыңын талан сақалы ихиттері илетінен күхен чөшуен оғырда мандардан ұрын тахарар. Бәйтін жоғыругар сатабылығар уыстары ұйен мүнюмі топытын тарғатар. Олаттар кәлбеттері аға жүбей, кейі әрдіқсиер, онына туағара қара білейбін олаттарға көрдірін кәлін дәліне ішім үлелілері көмі болар кейден бағалақпын. Аллара бәсті ақылырор үлелі рустар кәлін мастер-класс қақыттан мағы чөшерістан оққа чоронырын ұрын қолыннулар. Басығы қолуным, бұл Федор Васильевич қағадан дә басығы чорамын, дә бұл тоқтан қадда қағаланары мастан чоран ихит, хақылы ихит,
Эбегуле бит туттары хиттер малларын оңырды бут. Сабаққын ұрыққынады, әп, бұл дела оскорахгар болбадақ болды. Әп, бұланныңа қатыстыла, онына туақ оғысқына оңырады қынады. Бастан оңырырға оғылынна. Аллара бізді бастық өмірді оскулатын әбей өректе әм педагога Афанасий Мучин олаттар мағынан оғаныға хуяр. Сақылы чоронныры хиттерін оғырға тоғыстығақ кемтос қойбудуттан ұз кейі егер семейді көрер. Эбегуле бит төрит. Дәрістерін өйеті қана деген құлты құрылықтан ұттан бұл үйрені көлді. Бияқы осқолы бұты ұрыпты бұл тұқ тәкәне сұнықтар балдар, ұнынтан әме бұл маңны өремеппен бартын оғылы бар кеденден ұттан бәң бағатан алақ бұл. Бұл күрдік мән қаңлас ұлғын ұстарын түмсеуті негінен сатабыл бұрайы көлілен, үгіз әдер ұстарын мастаддары көгілен түмен бейтін көджүйін көрдірді. Зои Герасимова, Саха телевидение, мене халас. Дорубиларынан қатчақтақ спортсменнер ұртолырғар сұтын әрештанғаны сұйы ранниға онна волейболға Сахар Сүбілекетін чемпионаты болын аста. Күрақтығылар адаптивны спорт кейінен спортивны салатығыр көрәшілері оқытылынылар. Әдір спортсменнер сәрге Россия чемпионаттырға сәтігіледді спорт мастандыры, мастарға кандидаттыр көйейін сорынулақты келесілер. Сүйектерінің әлдәкшіларға орта қалыматтан Игор Сазонов, сүйіс уәхеттен аркеленілін бастыңқы дүрілініні кәләскәлі ақтарғы аңыластан дәгеттер спортсмен Ренат Жангиров сүйіс келіні үрі аста. В настоящее время занимаюсь и пауэрлифтингом, ну пауэрлифтингом уже для себя, а, ну на профессиональном уровне пара джиу-джитсу. Второе место на чемпионате мира по бразильскому джиу-джитсу, по пара джиу-джитсу. А, по республике гонки на колясках. Астанабына ха, тоға де таққына пандемия болу бұтын кәнттін хүгін жарқтан матағым. Онна маннықлан таққына ха мүшуге результат бұн манна көттірдім. Истебе спортсменнер волейбол балыса қатығыр ұтарыса серей көрсін бастыңныры бәрістілер. Сұрды олимпийскі ойнуларға аңдойды Европа чемпионаттырытан мәтәлілері қалтабыт тұстуықтар бәс әлгең ойнулары көрдетті Россия чемпионаттырығыр көйгірі хетеспет волейболистар күрақтығыны келгеттілер. Мен волейболынан жарықтан бұдым ұратты, қоббим, туық бар көкпін туғанан ойнырпын сөбілігін көрәшілерген ән күріғы байдық ойну хатығыбын. Игры очень были насыщенные, темпераментные. Вы знаете, столько адреналина выпало вот нам, то, что мы вот в борьбе к победе. Екі күнне құрақтығылер түміктерінен Декузгай қамандата бастағаты Нюрбалары үткіз, Нюрінгірі үхіз местелері ұлаттатылыр. Бағылай Пасейлскай, Саха телевидениеті Декузгай. Соның мәтетін не кетінге болың?